Félagsmálaráðherra stendur með nýjum forstjóra vinnueftirlitsins og segir ólguna þar innanhús stafa af breytingum sem hún var skipuð til að ná í gegn. Öryggissveitir í Írak skutu á mótmælendur í Bagdad í dag og minnst 5 hafa látist. Tugir eru særðir eftir daginn en mótmælin standa enn yfir. Rektor Háskóla Íslands hugnast ekki að taka upp inntökupróf eða fjölda takmarkanir við deildir skólans líkt og samtök atvinnulífsins leggja til. Hann segir vandann liggja í undirfjármögnun en ekki fjölda nemenda. Gríðarstór bergfylla á Ketu Björgum á Skaga hrundi helgina. Bergfyllan sem áður stóð nærri 5 metra út frá bjargbrúninni er nú 20 metra hár haugur af grjóti í fjörunni. Starfsmenn Rarik og austfirskir verktakar hafa staðið í ströngu við að koma ljósleiðara og rafstreng til Mjóafjarðar. Eftir miklar rigningar breytist lagnaleiðin í drullu svað. Komið sæl. Félagsmálaráðherra segir nýjan forstjóra vinnueftirlitsins hafa fullt umboð til að stokka upp hjá stofnuninni. Breytingar geti haft í för með sér ólgu, en þær séu hollar. Hanna Gunnsteinsdóttir tók við forstjóratömunum hjá vinnueftirlitinu áramót og tók strax til við að gera breytingar, meðal annars á störfum og þar með starfskjörum. Síðan hefur ríkt talsverð ólga hjá stofnuninni, eins og fréttastofa sagði frá helgina. Félagsmálaráðherra segist hafa heyrt af óánægjuröddunum þótt engin starfsmaður hafi leitað til hans beint. Vinnueftirlitið er að gangi gegnum ákveðnar breytingar og þegar að slíkar breytingar eru í gangi að þá getur það oft í haft í för með sér svona hluti og ég held að það sé bara mjög holt fyrir ríkisstofnanir almennt að vera tilbúnar til þess að fara í slíkar breytingar og hún hefur algjörlega mitt umboð til þess að fylgja því eftir og ég held að það væri heppilegra að sjá hver staðan verður þarna að ári liðinu. Ásmundur skipaði Hönnu forstjóra án auglýsingar í samræmi við lögum að færa megi til embættismenn innan stjórnkerfisins. Hún var áður skrifstofustjóri í félagsmálaráðuneytinu. Og var hugsunin meðal annars til þess að fá þennan umrædda forstjóra til þess að koma í vinnueftirliti vegna þekkingar sinnar á málaflokknum og meðal annars til þess að ráðast í svona ákveðnar breytingar og uppstokkun þar inni. Spurður hvort að hefði verið til þess fallið að draga úr ólgunni að fara í gegnum ítarlegra ráðningarferli, ítrekkar Ásmundur að hann styðji Hönnu og hennar störf. Nýleg könnun sýndi fram á að 1/4 starfsmanna vinnueftirlitsins hefði upplifað einelti í starfi og 8% ofbeldi. Þá hefur stofnunin, sem á að fylgjast með því að hlutir sé í lagi hjá öðrum fyrirtækjum á stofnunum, ítrekkað verið nálægt botninum í könnunum sameikis á stofnun ársins. Já, það eru þetta þess vegna sem verið er meðal annars að ráðast í þessar breytingar vegna þess að vinnueftirlitið hefur meðal annars mælst lágt í ákveðin tíma og við viljum sjá ákveðna breytingar þarninni, gera stofnunina skilvirkari og fá meiri slagkraft í þetta og þess vegna treysti ég núverandi forstjóra í þeirri vinnu sem að hún er með í gangi til þess að ná slíku fram en það er erfitt að meta það akkurat á meðan þú ert í miðjum breytingunum. En eins og staðan er akkurat núna, telurðu að vinnueftirlitið geti bara starfrækt sitt hlutverk? Já, ég tel nú að vinnueftirlitið geti gert það og við höfum ekki haft neinar upplýsingar um að svo sé ekki. Þannig að þú sérð enga ástæðu til þess að grípa á einhvern hátt inn í þetta að svo komnu máli? Já, svo stöddu að þá er það bara þannig að forstjóri vinnueftirlitsins hefur fullt umboð til þess að ráðast í ákveðna breytingar þann innan hús. Hún hefur verið að gera það og sá sem hér stendur styður hana til þess. Minnst 5 hafa látist og tugir særst í Bagdad í Írak þar sem fjölmenn mótmæli voru í dag. Mótmælendur mættu hörðum viðbrögðum öryggissveita sem hófu skothríð. Tvennum sögum fer af atburðum í Írak þessa dagana. Stjórnvöld vilja ekki kannast við dauðsföll í höfuðborgin í dag, en fjöldið miðla hefur eftir sjónarvottum að nokkrir mótmælendur hafi fallið í skothríð öryggissveita. Heimildum ber ekki saman hversu mörg eru særð. Ljóst er að það er allt frá hátt í 30 og upp í rúmlega 60 manns. Á meðal þeirra eru bæði mótmælendur og liðsmenn öryggissveita. Myndatökumaður Reuters sá meðal annars einn mótmælanda skotinn til bana í dag. Al Jazeera greinir frá því að hinir særðu hafi meðal annars skotsár á höfði og í andliti. Í gærkvöld létust 3 í borginni Karbala þegar mótmælendur reyndu að brjóta sér leið inn í íranska sendiráðið þar í borg. Þar gripu öryggisveitir einnig til skotvopna en sögðust einungis hafa skotið út í loftið. Yfir 250 manns hafa látist frá því mótmælin hófust í byrjun október. Fólkið krefst efnahagsúrbóta og sakar yfirvöld spillingu.
Mótmælendur benda á að þótt landið sé ríkt af olíu, lifi stór hluti landsmanna undir fátæktarmörkum og hafi takmarkaðan aðgang að vatni, heilbrigðisþjónustu, menntun og rafmagni. Ef Ísland á að standast norrænan samanburð þarf að auka aðgangsstýringu í háskólum landsins. Þetta mat samtaka atvinnulífsins. Rektor Háskóla Íslands segir að vandamálið sé undir fjármögnun og það verið ekki bætt með aðgangsstýringu. Samtök atvinnulífsins kynntu í dag skýrslu sína áherslur í menntamálum til framtíðar. Fréttastofa sagði frá því fyrir helgi að samtökin leggja það til að grunnskólanám verði stytt eitt ár og að stjórnvöld tryggi leikskólapláss leið og fæðingarorlofi líkur. Önnur tillaga í þessari skýrslu að tekin verði upp aðgangsstýring í háskólum landsins, til dæmis með inntökuprófi og eða fjöldatakmarkunum. Háskólar glími við þann vanda að fjármagn þeirra ráðist fyrst og fremst á fjölda nemenda, en framlög fyrir hvern nemenda hafa ekki aukist þrátt fyrir aukin útgjöld til málaflokksins. Það þurfum við að líta til reynslu í Evrópu og Norðurlöndunum. Ísland eina Norðurlandi sem með raunar galopna háskóla. Öll hin Norðurlöndin eru með aðgangsstýringar og eiginlega vel flest Evrópulönd. Við erum eitt af sex Evrópulöndum sem eru með opna háskóla. Bent er á að árið 2011 hafi Hagfræðideild Háskóla Íslands tekið tímabundið upp almennt inntökupróf. Niðurstaðan hafi verið sú að útskrifuðum nemendum fækkaði ekki, þótt innrituðum nemendum fækkaði. Með þessu móti megi nýta það fé sem rennur til háskólanna betur. Valið alveg jafn mikið en fólk þarf bara að taka ákvörðunina fyrr. Það eiginlega alveg einstakt á Norðurlöndunum hvernig staðan í Háskóla Íslands, hvað fólk að flakka mikið á milli greina, margir eru óvirkir í námi, það tíma nemenda og kennarar er ekki vel varið með þeim hætti. Rektor Háskóla Íslands hefur efasemdir aðgangsstýringu. Bendir hann á að stutt sé í að markmið stjórnvalda að hlutfall háskólamenntaðra verði það sama hér á landi og annars staðar á Norðurlöndum og það náast ekki með því að fækka nemendum. Hann segir brottfall ekki sérstakt vandamál. Virknin hér sé rúmlega 70% en 80% annars staðar á Norðurlöndum. Ef við höfum það inn í kerfinu hjá okkur að nemendur fá að velja það sem þá langar til að prófa eða eitthvað þess að þá er það jákvætt. Hins vegar gerir þetta alla áætlan að gera erfiðari svo það bara ágætt að velta þessu fyrir sér en ég myndi segja að virknin sé ekkit svo slæm. Jón Atli segir skilverkni þess fjármagn sem fer inn í háskólan góða, vandinn sé undir fjármögnun og að því leiti geti Ísland ekki verið haldrættingur á við önnu Norðurlönd. Þá hefur hann efasemdir að almenn inntökupróf skili til ætluðum árangri. Það þyrfti að hafa samræmt stúdentspróf með A-prófinu til þess að það gæti virkað. Og það eru það sem til dæmis Svíar nota, hafa samræmt stúdentspróf, en við erum ekki með það og það er mjög erfitt að velja nemendur bara á einhverju svona getuprófi inn í ákveðna greinar. Einar, þú ætlar að fjalla menntamálin í Kastljósi í kvöld? Já, við fáum til okkur Davíð Þorláksson, forstöðumann hjá SA sem var í fréttinni hérna aðan og Ragnar Þór Pétursson, formann Kennarasambands Íslands til þess að ræða þessa skýrslu. Við ætlum að fara aðeins í hugmyndur styttingu grunnskólans og svo náttúrulega það slakan árangur íslenskra barna miðað við nágrannaþjóðirnar og svo er það kennarastéttin sem miklu eldri hér á landi heldur en í nágrannaþjóðunum. Það margt sem þarf að ræða í þessari skýrslu. Það eru 29 tillögur sem eru bornar þarna fram. Við komumst vonandi yfir nokkrar. Einmitt, við fylgjumst með því. En þá út í heim. Stjórnvöld í Tyrklandi hafa hótað því að senda til síns heima erlenda ríkisborgara sem gengu til liðs við Íslamska ríkið. Innanríkisráðherra Tyrkja var harðorður í dag og beindi orðum sínum helst til Evrópuríkja. Vitað er að fjöldi evróskra ríkisborgara snerist á sveif með hryðjuverkasamtökunum og hefur óvissa ríkt örlög þeirra frá því samtökin misstu mest allt landsvæði sitt. Ekki hefur komið fram hvenar eigi að senda fólkið heim en Tyrkir segjast hafa í haldi hátt í 1500 erlenda liðsmenn hryðjuverkasamtakana. Diyorlar ki bunlar bulundukları yerlerde yargılansınlar. Yani bu da yeni bir uluslararası hukuk kararı. Üzülmesinler. Biz elimizdeki DAEŞ'ları ister vatandaştan çıkarsınlar, ister çıkarmasınlar, kendi ülkelerine göndeririz. Gríðarmikil bergfylla sem hefur skagað út frá Bjargbrún á Ketubjörgum á Skaga síðustu ár féll í sjó fram á laugardagsmorgun. Íbúi segir að enn leynist hættulegar sprungur á svæðinu og varar fólk við því að vera þar að óþörfu. Náið hefur verið fylst með Bjargbrún Ketubjarga í syðri Bjargvík eftir að þar tóku að mynda sprungur vorið 2015. Fréttastofa hefur reglulega skýrt frá þessari þróun en svona leit svæðið út í vor. Miklar breytingar hafa nú orðið eftir að gríðarmikil bergfylla hrundi í sjó fram. Talið að hrunið hafi verið 11 á laugardagsmorguninn en þá sjást hreyfingar á jarðskjálftamælum veðurstofunar.
Enginn var viðstaddur hér á laugardagsmorguninn þegar bergfyllan hrundi og þúsundir tonna af jarðvegi ruddust hér niður í fjöru. Ingólfur Sveinsson, fyrirverandi bóndi á Lágmúla á Skaga, hefur fylgst vel með svæðinu undanfarin ár. Hann segir að enn leynist þar sprungur. Já, það ekki að sjá annað heldur en að það sé hangi uppi enn, sko. Og þetta náttúrulega óstöðugasta bergtegund sem að fyrirfinnst á Íslandi, móbergið. En það þykkt malarlag ofan á berginu sem að fela sprungurnar til að byrja með. Þannig að það eru fleiri sprungur þarna við það svæði sem að bergið hrundi? Ég, það ekki hægt að sjá annað héðan sko, en að það sé sprungið að hangi upp enn. Sko. Nú þú fylgst með svæðinu í 10 ára ekki satt og séð það breytast. Hvernig varð þér við þegar þú fréttir af þessu? Já, þetta var náttúrulega miðað við það sem maður hefur séð þegar að ferðafólk er á labbi þarna á brúninni, þá var þetta náttúrulega ekkit notalegt að hugsa til þess. En náttúrulega þakkarvert að það skildi engin veraður þegar þetta skeður. Yfirlögregluþjónn á Norðurlandi vestra segir lögregluna meðvitað hættuna. Hann segir að fylgst verði grannt með svæðinu. Það er alltaf hætta þegar svona fer á stað, en sem betur fer var engin nálægt þegar þetta gerist, þannig að það slapp út til. Nú var það í umræðinni lengi vel að sprengja bara hreinlega klettin í burtu til þess að forðast þessa slysahættu sem var hérna. Var það ekki ákveðin léttir að sjá hana bara falla á náttúrunnar hendi? Jú, það er ágætt og töluverið léttir að sjá að þetta er farið og þetta fór svona eins og það fór. Miðborgin verður áfram dýrasta hverfi höfuðborgarsvæðisins þótt fasteignaverð í nálægum hverfum nálgist verðið þar. Þótt margar íbúðir í miðbænum standi auðar seljast þær á endanum, segir sérfræðingur í húsnæðismörkuðum. Á fasteignamarkaði gjarnan talað svo kallað miðborgarálag. Það er munurinn á fermetraverði í miðborg Reykjavíkur og öðrum hverfum höfuðborgarsvæðisins. Undanfarin ár hefur þetta álag verið 20%, en samkvæmt nýjustu tölum er þetta álag að hverfa. Árið 2017 var meðalverð í miðborginni 20% hærra en í nálægum hverfum. Það sem af er þessu ári hefur söluverð nýrra íbúða í miðborginni einungis verið 6% hærra. Ein skýring er sú að eftirspurn eftir íbúðum til skammtímaleigu eins og með Airbnb hefur minnkað. Þá kann neikvæði umræðu miðborginna meðal annars í tengslu við framkvæmdir á hverfisgötu að það var áhrif. Við sjáum að það er mjög mikið af nýjum íbúðum sem verður að byggja í svona nágrenni svona 101, eins og við til dæmis á Hlíðarendasvæðinu, á Kirkjusandi og Vogahverfi, þannig að þau hverfi eru svona byggjast upp og það hefur náttúrulega áhrif á þau á eldra húsnæði þar. Þetta sést ef þróunin í 10 dýrastu hverfunum samkvæmt fermetraverði er skoðuð. Nánast engin hlutfallsleg verðhækkun varð á fasteignum innan Hringbrautar og Snorrabrautar, á meðan hlutfallsleg hækkun á Seltjarnarnesi var 17%. Á sama tíma hækkaði fasteignaverð allnokkuð í nágrenni miðborgarinnar, svo sem í Fossvogi, Hlíðum og Teigum. Þrátt fyrir efnahagssamdrátt sér Magnús Árni ekki fram á samdrátt á fasteignamarkaði. Bæði hafa vaxtalækkanir jákvæð áhrif og stórir árgangar sé að koma út á markaðinn í fyrsta sinn. Sá hópur er hins vegar ólíklegur til að horfa til miðborgarinnar við fasteignakaup og því hefur verið velt upp hvort of geist hafi verið farið í byggingu dýrra íbúð á svæðinu. Margar þessara íbúða standa auðar og þótt vissulega geti tekið tíma að koma þeim í sölu, óttast Magnús Árni ekki að þær standi auðar til langframa. Það er náttúrulega eitt húsnæði núna, en það mun líklega fara fyrir þess að það eru nú eru hér, þetta er nálægt öllum þessar bæði stór vinnumarkaður og svo háskólasvæðið, uppbygging Landspítala og ýmislegt annað sem tengist í og eftirspurni verður hér áfram til staðar. Lögregla í Víetnam hefur handtekið alls 10 manns í tengslum við rannsókn á andláti 39 Víetnama í flutningabíl í Bretlandi síðasta mánuði. Breska lögreglan leitar 2 manna sem grunaðir eru aðild að málinu. Víetnamskir embættismenn eru komnir til Bretlands til þess að aðstoða við það bera kennsl á 39 lík sem fundust í kæligámi flutningabíls í Essex á Englandi fyrir tæpum 2 vikum. Víetnamska lögreglan greindi frá því í morgun að hún hefði handtekið 8 manns helgina, til viðbótar við 2 menn sem voru handteknir fyrir helgi. Talið er að flest fórnarlambanna hafi verið frá fátækum héruðum í Víetnam. Yfirvöld þar í landi hafa heitið því að uppræta hópa sem stunda ólöglega flutninga á fólki til Bretlands. Í Bretlandi hafa yfirvöld ákært 2 fyrir manndráp, 25 ára bílstjóra flutningabílsins sem líkin fundust í, og annan 23 ára karlmann.
Þeir eru báðir frá Norður Írlandi. Breska lögreglan leitar einnig tveggja annarra Norður Íra, bræðra á fertugsaldri sem eru grunaðir aðild að málinu. Málið hefur vakið mikinn óhug og einnig umræðu smygla á fólki sem leitar betra lífs í öðrum löndum. Þingmenn á breska þinginu hafa haft orð á því að stefna stjórnvalda í málefnum flótta og farandsfólks þarfnist endurskoðunar. Lokuð landamæri neyði fólk til þess að fara hættulegri leiðir og leita á náðir smyglara. Starfsmenn Rarik, verktakar og neyðarlínan hafa lagt mikið á sig í Austdal í Seyðisfirði undanfarna vikur til að koma íbúum Mjóafjarðar í traust fjarskiptasamband, leggja þarf ljósleiðara og rafstrengum viðkvæmt land, fleiga hann niður í klappir, steypa niður í ár við erfiðar aðstæður. Rarik menn eru að leggja upp frá Seyðisfirði og eiga langan vinnudag fyrir höndum. Til að komast upp í Austdal þarf að nota sexhjól. Þau eru létt og fara betur með landið en jepparnir. Við þurfum að fara yfir mýrar. Það skárra þeirra frost en það hláka núna þannig að gætum lengt í einhverju brasi og leiðin upp núna í drullu. Leiðin upp þennan Eiðidal liggur gamlan slóða. Stóru vinnuvélarnar hafa skilið eftir sig djúpa pitti og ekki í boði að fara út fyrir slóðan því landið viðkvæmt. Ákjósanlegasti tíminn til framkvæmda var í sumar, en hann rann mönnum úr greipum vegna þess tíma sem tók að fá öll tilskilin leyfi. Drullan hefur verið gríðarlega erfið viðfangs því að hérna sökk og öll tæki og kaf. Við erum búin að beita aðferðum eins og að skrúa sundur gömul kefli og reyna að setja þau í mýrarnar til þess að keyra ofan að þeim. Þau verðast bara að sökkva í drulluna líka. Einhverjar skemmtur eru alltaf óhjákvæmilegar í svona framkvæmdum. Það þarf að koma stórum tækjum yfir viðkvæmt land. En í þetta skipti þá ákveðum við að fara alltaf, eins og ég segi, sömu leiðina. Þannig að það væri þá bara rask á litlu svæði sem að við síðan munum koma til með að eyða mikill orku í að laga eftir okkur. Fyrir tveimur árum var lagt yfir eggina milli Austdals og Brekkugjár í Mjóafirði, hæst í 900 metra hæð. Núna lagt bæði í Austdal og í Mjóafirði og lokið við tengingu ljósleiðarans. Erfitt hefur reynst að fleiga klappir en strengurinn þarf að fara 9-10 cm niður í jörðina. Þá þurfa strengirnir að fara yfir tvær ár sem renna á klöpp. Þar hefur þurft að steypa í skurðin með sérstakri aðferð. Steypublanda útbúin í strigapoka og hífð út í ána. Þegar Rarik og neyðarlínan verða búin að leggja þennan ljósleiðari hér Austdal, komast Mjóafirðingar loks í almennlegt fjarskiptasamband. Þeir voru fjarskiptalausir, síma og netlausir í 20 daga síðasta vetur. En nú aðeins nokkrar vikur í að ástandið lægist til frambúðar. Einn þeirra sem hefur unnið hörðum höndum að verkinu Sveinn Guðjónsson verktaki og hans menn, ekki síst fyrir tveimur árum þegar þeir komu strengnum yfir hæsta hjallan. Í hörðustu klöppunum fara menn stundum aðeins hálfan til heilan metra á klukkutíma. Og að vera mikil fleifun og bara erfitt land og svo hefur tíðin ekkert verið að leika við okkur og hún ringdi nú hérna eiginlega fyrstu þrjár vikuna núna stóru dropunum og allt búið að vera á floti. Þannig að þetta er svo sem ekkert verið dans á rósum en við segjum þetta. Kaupendur íbúða við Gerplustræti í Mosfellsbæ hafa sumir verið á vergangi í rúmt ár vegna tafa á afhendingu. Afhending 32 íbúða við Gerplustræti 2-4 í Mosfellsbæ hefur dregist í 18 mánuði og er heildarkostnaður við byggingu orðin 300 milljónum meiri en áætlað var. Verktakinn er gjaldþrota og félagið sem stóð fyrir framkvæmdinni einnig á leið í þrot. Kaupendur sem fréttastofa hefur rætt við hafa ekki vilja stíga fram þar sem málið sé á viðkvæmu stigi varðandi greiðslur og mögulegar bótakröfur. Dæmi eru par sem keypti íbúð í húsinu í júní 2018 og fékk loks afhenda í síðasta mánuði ári eftir áætlaðan afhendingadag. Á meðan fóru þau á milli skildmenna og þurftu að koma búslóð sinni í geymslu. Sigurður Helgi Guðjónsson, formaður húseigandafélagsins, líkti ástandinu við jarðsprengjusvæði í hádegisfréttum RÚV í dag. Kaupendur ættu að vara sig og leita lögmannsaðstoðar. Samkvæmt heimildum fréttastofu hafa margir brugðið á það ráð. Ásgeir Kolbeinsson, stjórnarformaður Gerplustrætis EHF, sagði fréttum RÚV á föstudag að verið sé að undirbúa lögsókn á hendur Sturlu Sighvatssyni fyrrverandi stjórnarformanni. Þá var haldinn sáttafundur með lögmanni húsfélagsins og lögmanni Gerplustrætis fyrir helgi, en málið er sagt á mjög viðkvæmu stigi. Leikskólinn á Patreksfirði í annað sinn á nokkrum árum orðin of lítill. Elsti árgangurinn hefur verið fluttur í grunnskólan svo börnin komist fyrir. Börnum á leikskólanum Arakletti á Patreksfirði hefur fjölgað mikið frá 2008. Árið 2013 var ljóst að skólinn var yfir fullur. Við tókum bara einn fleiri og fleiri börn.
þangað til að allir voru að springa, börn og fullorðnir, starfsfólkið og þetta bara gengur ekki að bjóða hvorki börnunum upp á að vera í svona mikilli kör, svona í þrengslum. Svo var byggt við hérna, kálfur keyptur og settur hérna við og þar var sett elsta deildin. Og ennþá eignuðust fóreldrarnir fleiri og fleiri börn og bærinn stækkaði og fjölgaði fólki og nú aftur stóðum við fram fyrir því 2016-17 að þetta gekk ekki lengur. Grípa þurfti til frekari aðgerða og var elsta deild leikskólans flutt í grunnskólan, Patreksskóla, og þannig sett bót á málin. Þar með verða 38 börn frá 14 mánada upp í 4,5 árs í leikskólanum Araklett í vetur. Hallveig segir þetta þó ekki ákjósanlegt og ljóst sé hvað þurfa að gera. Já, bara nýr leikskóli, bara flottur nýr leikskóli. Ég er sem búin að benda sveitafélina á hvernig að vera og allt. Og, en hvað verður, það veit ég ekki. Og þá að veðri, norðaustan 8-13 metrar á sekundu á Vestfjörðum og við suðaustur ströndina á morgun. Annars hægari breytileg átt, bjart með köflum einkum norðan til, en snjókoma eða él suðaustanlands. Frost víða á bilinu 1-8 stig, en frostlaust við ströndina á sunnanverðulandinu. Sigurður Jónsson fer veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Kristjana Arnarsdóttir með íþróttafréttir í kvöld. Spennan var mikil í toppslagnum í Olísdeild karla í handbolta í gærkvöld þegar Afturelding og Haukar áttust við. Lewis Hamilton heimsmeistari í Formúlu 1. Hann vantar aðeins einn sigur til viðbótar til að jafna með Michael Schumacher. Þýskalandsmeistarar Bayern eru í þjálfaraleit og stjóri Tottenham skilur ekkert í því að Heung-min Son hafi fengið að líta rautt spjald í leik Tottenham og Everton í gær. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Félagsmálaráðherra stendur með nýjum forstjóra vinnueftirlitsins og segir ólguna þar innanhús stafa af breytingum sem hún var skipuð til að ná í gegn. Öryggissveitir í Írak skutu á mótmælendur í Bagdad í dag og hafa minnst 5 látist. Tugir eru særðir eftir daginn en mótmælin standa enn yfir. Rektor HÍ hugnast ekki að taka upp inntökupróf eða fjölda takmarkanir við deildir skólans líkt og samtök atvinnulífsins leggja til. Hann segir vandan liggja í undirfjármögnun en ekki fjölda nemenda. Gríðarstór bergfylla á Ketubjörgum á Skaga hrundi helgina. Bergfyllan sem áður stóð næri 5 metra út frá bjargbrúninni er nú 20 metra hár haugur af grjóti í fjörunni. Og starfsmenn Rarik og austfískir verktakar hafa staðið í ströngu við að koma ljósleiðara og rafstreng til Mjóafjarðar. Eftir miklar rigningar breyttist lagnaleiðin í drullu svað. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir verða í sjónvarpinu og útvarpi klukkan 10 í kvöld. RÚV.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma í RÚV appinu. Segjum þetta gott í bili, verið sæl.